Angkangpi Karbi Anglong abangke kangkir ning kangsamse kachepaklang abang klemsi nang pusi halaso abang dengdeng pon-iklo. Lasi non penang an kachethan angdeng dopiklang pu. Penang an asong kapo pinpo atum ta do-ikpinlo tema sitame apor abang avedetlo. Athe hala pen phone ai call loklo, hadak kapalidun nanglang. Haladak non kopi angdeng dong ne. Tidak semetmet abang Karbi abang akhei atum ke longle pherang lam kipi along pen kabang athurpak. Kaita ning isipet si kedo, bang acharni jokphlot, chethan jokphlot, chepartu jokphlot, bang kaita arjap thip eklai si arjap thip si do. Lasi kadokave do-an tame, pini ladak kachikimo pon alangliphan chomreng me kapadoji aphan, lasi pini asonthotsi, pini asonthot ladak party alam ta avelo, song alam ta jeta semetpet Karbi alongle, Karbi alongle ajoine si apran ta kedam nanglo, lasi halabangso pinpo, halabangso abangphu aphan ke chomreng me padolong pameji aphan, lapen halabangso akarjong aphan ning apathe, nangli pran dam jongjong kali, non a-Karbi ta ning isi dolo, nangli pran nangli karjong helo Karbi akhei aphan, ning isi kapado tekang long, kaparjap tekang long, lasonthot abangsi itum isi angtong chipi ver popo halabangso isi angthek kachepaklang aphan. Lasi jasemetpet, ilitum abang non milur kekai abang le chengpon ikpin nang, ning duk ikpinlo, tumi dak ahem humri namiklo, non itum mo pen, neli dak van-ikdet, mo pen chepaklang iklo. Lapuson la, rod lapu 12 mm jo, lapu ingdeng krai achit, chit, chit, chit. Lason rod achet ingdeng krai si lapensi bathali pensi ke-apji. Tame ahokpet ke labangso ke Chomang pen le kachelangselet kali. Kachelangselet Chomang pen Khasi pen Karbi Anglong le kachi-un-e kali. Lake jasemetpet la, sorkar atum nangkachari atum kechokche ajoine si, halabangso ajoine si ahokpet ke adui ahoi. Pini jongsi halabangso Karbi atum aphan halaso kerot adim ahidi an ke lake Karbi Anglong kali kalilo. Amat so pusi hala kedamri noi mena Karbi atum damdedetji apotlo. Hala Chomang atum aphan abang ta la-an ke vangri noi pune vangvedetji apotlo. Halabangso kalite ladak Tapat along kedo Karbi atum aphan nangtum ke Karbi Anglong arat kali, nangtum ke Meghalaya dun-et noi pulote lam kedo choklo abang ning sam erben dun-etji. Ta non abang ke nanglongle pura pubom, rai ta raire bom. Apotsi pini abang apran dam nangkok. Lasi halaso abang ke pini apran dam asonthot ke kedambom lang jongsi border lam ke jongsi pathirthi pulotangte chun ya kedamtang apor Jirikindeng apran dam nangkok. Non Tapat lo aningkanvang aphongtin la chot kali. Hojai district, Nagaon district, Golaghat district, ha Kaziranga, Bothanangso, Hojai, Lanka, angton border angkangpi ta lapusonsi itum longle kekon long asonsi itum theklonglo. Apot abangsi, lapu milur kekai abang le itum non chengpon ikpin, lasi non abang ke chengsi minute isi itum mek selok dip pen, ining thir-et pen alangliphan chikimo pon nang, ning isi kapado pon dekji aphan lasi apor panong kepin pen, to tangte chengpon iknon kecheng iklo. Oh, chok ko. Lasi ilitum abang, alangliphan lam kaningje abang itum apor abang pipon-et ason abang itum thekthedetlo jo. Ilitum ahin pen pu ning pu, Rotneswar Marak alangli ta do-iklo, la hala, Garo, dak itum gata Garo rong pen prekjam prekjam akhei atum ta dolo. Lasi ilitum jasemetpet abang ke alangli kadokave do-an aphan sami, alangliphan asonthotsi manpeng apiponlo, kachingri angthek kachepaklang, ning isipet angthek chepaklang, halasonthotsi kevangji lang apor abang ta labangso alam kechunche tik abang ke, Karbi Anglong atok ano Karbi atum ta longle pherang lapen khei alam jongsi nanglitanglo pulotangte, ning isipet abangsi alutin ta arjapet pusi ning theklo si, la tebok terai akulat non dak adungrai anuttin ta lapu milur abang ke kairet pen itum anuttin ta, isi ning ichipi pon ladet lapen dak le bar, lapen dak pen bar det aphi pusitame, rong rup along ta hemkum hemrai ta nahok tame lapu jongsi milur kai pulotangte, halabang ong me ong lo si non tame itum la milur kekai angdeng abang le non dak, table along abang le itum kai ta chok-iklo, lapen kaprek prek atum dak achar achar le kai chok-iklo si itum ke milur kekai abang le chengpon iknang. Nelitum ke ning isipet kedo chepaklang, lapen ning kangsamse chepaklang, lapen anpar chepaklang, lapen anpar sorkar atum keklem kapangke, sorkar atum alangtum keklem karjap pen ning duk chepaklang atum dak kelang. Aron kedo arat atum an kedo nang, Sorkar pembom manchi adim dak bang ong bo. Non marli atum, non abangke milur kailaplo, abangphutin, anutin abangphutin. Si non abangke milur kailoklo ladak, Kher Telangpi, mate Kheroni zero point alongsi milur kaiponbomlo, lasi anutin, alongri tin, havar tin, mate aiti kulat tin tame, lapuson amilur kaiponji aphansi chiningrilo. Ke nokbepo aphan ekdom si La kachesong pen apran kedam nangkok alangliphan manpeng kiti, alangliphan kapatsi lapen halabangso apran kedam nangkok jasi ilitum ning isi lapen ning duk chepel kang halabang katuve abang ta klemret po sini hegla mitin name adon tin, adon tin, arong tin, ahavar tin, social media akai apot, Facebook akai apot, social media along lang. Thank you. Hello.